incwadi yevangeli engcwele kokubhalwa kuJohane isahluko leshumi elinesithoba sithabatha ivesi yamashumi amabili anesithandathu sihlanganisa nevesi yamashumi amabili anesixhenxe. uYesu ngoko akumbona unina naye umfundi ebemthanda emikhona uthi kuye unina, mfazi, nanko unyana wakho. Andule athi kumfundi lowo, nanko unyoko. Wathi kwakwelo lixa umfundi lowo wamthabatha wamsa kwikhaya lakhe. Lilizwi lamazwi kaThixo eli. Yanga inkosi ehlala emazulwini ingakusikelela ikuthamsanqele ukuleswa kwalo ngoku nangonaphakade. Amen. Yakala kuwe Nkosi Mungameli wesekethe Fundisa uShabalala nomama uShabalala, utata uStuma nomama uStuma, tofana nabo bonke abantu abaphansi kophahla ngelihle igama lenkosi yami uYesu Kristu. Bhotani bandakwethu, selapha eBhotbhot. uYesu ujinge emnqablezweni. Fazi, nanko unyana wakho. Nyana, nanko unyoko. Lilizwi lentuthuzelo eli. uYesu okanye mandithi isihlwele sesibuyela esixekweni. Abafarisi nababhali nabo sebegoduka ngalamasoldati mane aphangeleyo ngale mini. Apha phantsi komnqamlezo kukhankanywa omama okanye abafazi abanye. KuMkaKleopa yedwa ekungavakali isizathu sokubakho kwakhe apha phantsi komnqamlezo. Bobathathu abafazi abakhoyo ziyakhankanywa izizathu zokubakho kwakhe. Naxa phantsi kombuso wamaRoma uYesu ebekwa njengesihangi, kodwa kuMaria uYesu ungunyana. Sisizathu sokuqala sokubakho kukaMaria.
ukuze uMaria lo wasemagadala into embeka phansi komnqamlezo kukukhumbula izinto azenzelwe nguYesu okokuba ngela xesha wayenomoya abasixhenxe abamngcolileyo wancedakala akuhlangana noYesu ukuze omnye umntu okhankanyayo apha phansi komnqamlezo udade woMaria unina kaYesu athi omnye umbhali xa emchaza athi nguSalome unina kaYakobi noYohane rhamententle esavumayo ukuthandaza nanjengoba uYesu amaxesha amaninzi akafumaneke hamba yedwa kodwa uthi incwadi yemicimbi kaThixo ngalemini uYesu egaxeleke kule ngxaki abafundi bakhe noPetros lo umkhanyeleyo noSkariot umnqathi atshintshiwe amagama abo kwathiwa nowhere to be found rhamententle evuma ukuthandaza apha phantsi komnqamlezo sifumana abantu abangoomama ngokunokucinga kwam mhlawumbi uba bekunokwenziwa kahle bekunobakho utshintsho nokokuba izinto ezifanele ootata zithathwe zinikwe oomama ngoba abantu ebebejongwe into yokokuba babeseqaleni kukaYesu banqabe namagama abo rhamententle esavumayo ukuthandaza kwenzeka loo nto athi umKristu ngelinye ixesha esakugaxeleka engqingweni okanye ngene ekoneni athi noma sengene ecaweni angengathi unuka umzondo phakathi kwamanye amaKristu rhamententle esafuna ukuthandaza Mongameli kulungile ukuhlala phansi komnqamlezo ngoba ukuhlala phansi komnqamlezo khona inzuzo efumaneka ngoba xa ulapha phansi komnqamlezo lichiphisa igazi likaYesu liwela phezu kwabantu abaxakekileyo zithi intshaba sesibakhuphela ngaphandle enkonzweni kaThixo kodwa uThixo abanika amandla nentsondelelo yokunyamezela ngoba indlela ebheka kulo Yesu ikude bantakwethu yonke le nto athi lo mbhali fasi
nangu nyana wakho nyana nangu nyoko uYesu apa uyaleza uMaria umyaleza kwamsusu wokugqibela uyaleza ngexesha lokuphela kwethemba umyaleza ebona into yokuba inhliziyo kaMaria idandathekile ngoba uMaria ungunina kuYesu noba imeko ibisithini noba bebulawa ngantoni uYesu kodwa inimba kaMaria iza kuhlala ihleli. Ndiyamthanda ke lo mfo unguJohane umuntu ofunga ngajiki nokuba kubi emehlweni akhe ngoku ufumana iwonga nokuba agcine uMaria. Ndakhumbula ngalaa mini uDavide noAbiyatare bebaleka izingqi zikaSawule kwatsho omnye umbhali xa efika uAbiyatare kaDavide athi hlala nam musikoyika ngoba ufuna umphefumlo wami ufuna umphefumlo wakho ngoba ugcinakele unamnje ugqiniswa ke uJohane kuYesu emnika okoba bakagade umama wakhe. Xa ndiyohlala phansi ndicela ukukubuza into yokokuba xa sele bengenile abantu bakaThixo enkonzweni ubanqwenelela ntoni na? Ingaba ikuphatha kakuhle na into yokokuba bathi sebengaphakathi uphinde watshalaza baphumele ngaphandle? Ndicela ukubuza into yokokuba ingaba abantu abalapha enkonzweni abafike bexakekile bethwele imithwalo kwathi ngenxa yakho babona into yokokuba this is not the right place to be, Khamantenhle esafumayo ukuthandaza kweYesu Kristu inkosi yethu. Amen. Amen.